Nyob zoo na kuv tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube na. Hnub no kuv rov qab muaj sij hawm me ntsis kuv rov qab mus nqa ib tug poj qaib pem tom ntxawm lub xa nas na. Tus qaib poj no yog ib tug qaib zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tus qaib kais no na yog ib tug zoo nkauj tshaj plaws na. Sawv ntxov no kuv tuaj txog sawv ntxov no ces ntxawm twb tua laib ib tug na. Ho tus lau seb no ces tus ob hnub no kuv hais nej na, khav heev thiab hawj heev ko taw ntse kiag na. Hawj tshaj plaws, ntxawm dib tau ob tug lawm na tus lau seb no. Ho tus qaib poj ntawm no ces yog tus vauv li na. Tus vauv tuaj nqa mus khi tau ob xyoos lawm ces xyoo no tus vauv hais tias tus vauv mus tsav tsheb lawm, tus vauv tsis khoom khi ces rov nqa tuaj rau ntxawm khi na. Tus qaib no qua no ne. Tus koj tus daj taw sab tod pem mas. Tus koj es kuv hais kom yawg tuaj nqa tus koj tsis nqa ne. Tus koj mas qua thooj niag, tus koj mas qua thooj niag kuv nqa mus xwb, zaum ib kuv tuaj mloog na. Tshuav ob tug lau kais khi ntawd thiab na yom. Ob niag ntawd qua zoo kawg sav. Qua zoo tag tag tub, kuv ntes kiag. Nws txiv. Koj tus lau seb koj khi sab tod los? Nws txiv nyiam qaib qus thiab ne. Nws txiv ces yog tus lau qaib qus me nyuam ne. Tab sis mas cov no mas yog ua tej qaib seb yog nws tshum nws xwb ne. Tsis yog kuv muaj ib tug niam qaib tias txiv qaib qhov twg los tau ho yog nws tshwm nws xwb ne. Kuv cov qaib poj no kuj nws tshwm nws, qaib seb no kuj nws tshwm nws. Tsis yog kuv muaj ib tug niam qaib txiv qaib qhov twg los tso, kuv los nyob lub xa nas no tau xwb. Nws tshwm los nws ees xwb yom. Nws tshwm nws ees xwb na. Cov qaib poj no nws kuj tshwm nws ees ho. Qaib seb, cov qaib seb qaib kais no nws tshwm nws yom. Qaib kais no mas nws tshwm nws ees xwb, tsis yog kuv muaj ib tug niam qaib txiv qaib qhov twg los tso. Tej laus hais yeej yus hmoov os tub. Qhov no qaib kais na, tag kis no dib laib tug na ntawm no na. Qaib poj no, qaib poj zoo nkauj tas, qaib peb xyoos no tab tseem qua zoo nkauj tas. Peb xyoos qaib, peb xyoos xyoo no. Tsis los, los qus laus no tsis los tub. Los qus laus no nqes tsis chaw xwb, coj poj lawv yeej tsis nyob kev no. Tus no kuv twb tso, kuv muab tso YouTube neeg hu heev kawg los. Tus qaib seb no na. Tus no mas tub, tus no ces yog kuv muag ces ua kuv tau nyiaj tab mas kuv tsis kam. Tus no kuv yeej nyiam kawg, tus no tus ob hnub es kuv tuaj koj khi ntawd ua quas lawm yom. Pheej tsis hawj no tab tam sim no hawj tau tub. Hawj tshaj os, hnub ko taw ntse kiag no. Zoo dib them tub, kuv dib tus no tseem xwb. Dib tus no tseem, kuv nqa tus no tseem xwb, kuv tu zoo tas tub, kuv cov qaib no kuv tu zoo tas. Tus ntawm koj zoo nkauj heev. Kuv niag laus laus tab sis mas yus tsis dib qaib tab sis yus nyiam nyiam ces kuv yeej tu zoo xwb tub, kuv cov qaib no. Yeej tu, yus tsis tso sib ncaws tsis tso sib tog li mas ib yus zoo nkauj ces nws tej tis tej twg zoo nkauj na. Kuv cov qaib mas tsis muaj ib tug tias ua dog ua dig. Rau qhov tias yus laus, yus tsis xav pub nws sib tog no tub no. tus dawb, tus dawb seb nws nkauj mas. Dawb seb nws zoo nkauj thiab. Ob hnub kuv twb tias kom yawg hlob tuaj, yawg hlob au yawg qaib seb koj mus sim puas tuaj, yawg hlob cov ne. Yawg hlob nqa niag qaib poj mus. Tus no thov mus yug na tus na, thov mus ua noob na, qaib kais, kais dub, tim twm liab daj. Ho tus no na, tus no, ob tug no qua ib yam nkaus na, ib tug, ib zag me nyuam na, tus no zoo nkauj kawg tau, tus no nkauj tiag tiag na, tus no Ntxawm tsis kam, twb nqa tus no na Ntxawm tsis kam na, Ntxawm muab niag no na, tsis khav, twb khav zoo nkauj tas na. Thiab tus no, tus no mas zoo nkauj tau, qaib kais zoo nkauj no zoo nkauj tiag tiag li. Qaib dua ntev thiab, ko tw dav thiab zoo nkauj tiag tiag, nej pom tus ceev nej nyiam na. Hnub no tuaj txog ntawm yawg no, yawg tseem khi muaj xya tus na. Cov ua ntej laus no tub na, tso tau tus no, tso tau tus no, cov seb pes yog tus me nyuam na. Qaib sib ncaws ntawm, qaib pem sib ncaws. Tshuav ib tug qaib poj na thiab na. Peb tug no peb tug qaib kais. Tus no zoo nkauj tshaj plaws, tsoom phooj ywg. Tus no mas yog tsis paub tias lub suab qua seb nej puas nyiam cas xwb ho. Hais txog tus qaib ces yam ntxwv ces thib ib tshaj plaws na. Los rau cov pem no na, tso cov pem no ib tug zus nej saib. Tus no yog qaib poj. Tus no qaib 3 xyoos na, qaib qua zoo, dib tau tau no, tus no ib tau lub khav hawj no. Tus no tsis yog tus qaib poj zaum ib os, tus qaib poj zaum ib mab daus yuav na. Nws tij laug nqa tuaj pauv ib tug ces mab daus yuav mus na, tus no mab daus coj mus cuab sab nas mob no. Tus qeej, tus muaj 10 tawm tus no tus qaib poj. Tus no qaib dawb, tus no tus lau qaib dawb, lau qaib dawb tshuav tib tug no nkaus xwb na. Tag ntev, tas no. Rau tus no, qaib seb, qaib tshau seb. Tas, tus txiv tus qaib koj na yom. Tus no qaib daj liab daj ko taw. Tus no zoo no, qaib xwb zoo no. Tus no ces tus no qaib qus me nyuam kiag no. Ces muab coj tso ces mam tau tus no thiab. Yeej zoo nkauj ne. Qaib qus nab ob xwb ne. Yog tus ib tug qaib kais, qaib kais tus no. Tus no qaib kais thiab. Khi tsis tau khav. Tag nrho cov qaib tshuav ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tus qaib mos no ces cov khiv nyob av ces nws tsis qua ces kuv tham tsis laib na, ces muab coj tso saum nqaj kuv thiaj li tham laib qua kuv mam li tso nej saib na. Tus no zoo nkauj kawg os, tab sis Ntxawm tsis kam muab rau yus na. Tab sis hnov hais tias yog muag ces tej kuj yuav muag thiab no, tab sis mas nej sim, nej twb muaj npws, twb laib npws, kuv twb tso npws daim khiv thawj thawj ces nej mus saib, nej hu rau nws na. Peb mam li los mloog suab qua saib qua cas. Na, qua zoo mus no, ko taw ntse kiag mas tab tom qua qhov meej na. No, qua tuaj xwb, coj mus li tuaj xwb tus no qua me.